Shooshanqete angasi tewo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinona heeshshote massagganno. Rahe dimaggannohe, atiwa giddoro no, dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinke raarenoho, ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada deqenneho. Mootichu baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Techono Maganu elto batteennanke tenne doogoyi hananfoommo xiinxallonke layinkimeeshshu sasu aganita tonnikki roso ledo xiinxallineemmoha ikkawo. Techo birxichinke yaannohu mittimmanna xaadooshshu gufi'ra woyite unity and broken relationships yaannoha ikkawo. Maganu addi asse maassi'raonketa ammanneemmo. Techo xiinxallonke hanafankera albaanni addi asse Maganu maassi'raonke gede ane ledo huuccatto assi'neemmo. Huucci'ne. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayiru agarooshshikki daafira galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke techo xiinxallonkeno addi asse maassi'rattora macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala maassi'rattonsara huucci'neemmohe. Xaa geeshsha massagoottonke, kaa'loottonke daafira galatami. Konni ka'irano ammanneemmohe daafira kaa'lattonkenna lossattonke daafira galatami. Maassami Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Baxantino roduuwa, tini xiinxallo sasu agani jawu birxichi mittimma Yesuusinni yaanno birxichi assine hee'noommota ikkitinota duuchu qaagginanni yine ammanneemmo. Mite ikkitine tenne xiinxallo umi kayise ninke ledo assate kaayyo afidhinoha ikkiri mereeroho mitteenni ikkinoommore heedhiniro tenne xiinxallo umitey kayissine la'inoommero macciishshitinoommero amadantinota ikkitino daafo lowo geeshsha rosu wo'ma ikkawo yine ammanneemmo. Feesbuukete teessoyi tenne xiinxallo goofimarchi aana noo teessoyi yaate woyi mite ikkitine macciishshate calla ninke ledo heedhinoyiri Beyyene Baraasa yitawo teessoyi tenne xiinxallo afi'ra dandiitinanni. Duuchu roduuwino sheere assayi addi addi daninni tenne beehayi noo daafo duuchuwi afi'ra dandiitinanni yine ammanneemmo. Techo xiinxallonke birxichi wona yinummonte gede mittimmanna mittimma gufidhaa woyite woyim xaadooshshu gufiraa woyite hiissine mittimma abba dandiinayiro rosiisaanke ikkawo yaate. Techora qummeessa ikkitawo Maganu qaale base noohu Roome mannira sonkoyi sokka fooliishsho onte kiiro tonnete aana ikkitawo Maganu qaali togo yawo. Diina ikkine hee'neenna Maganu ledo beettisi reyonni araarammummoro, roorenka araarammummo gedensaanni heeshshosinni ganteemmo yaa. Galagale nabbaweemmo. Diina ikkine hee'ne Maganu ledo beettisi reyonni araarammummo gedensaanni, roorenka araarammummo gedensaanni heeshshosi ganteemmo yaanno. Tenne hedo techono Paaster Beyyene Baraasihu ledo addi addi xa'mo kayisanna xiinxallineemmoha ikkawo. Qeesichu Beyyene Baraasihu Kanaadaho Edmonton yinanni katamira hee'reeti tenne xiinxalloyi lowonta soqqamayi noonkehu. Anino Atikilt Isaayyaasi yaamameemmo Wodiidi Kooriyira Deegu yinanni katami giddo hee'reeti yaate. Xaa geeshshano wolootu roduuwi tenne xiinxallo e'ayi ninke ledo soqqantinori no. Mootichu fajjo ikkiro rooru roduuwi daggara hasi'neemmo. Tenne soqqansho ninke ledo karsama hasidhinayiri dandiitinayirino heedhiniro teessonke aana borreessitinankera Mootichu baxilli huucci'neemmo'ne. Paaster, addi addi yannara xiinxallinummonte gede umi beetekiristiyaane lowo geeshsha hagiirsiisawo, lowo geeshsha hinaasiisawo mittimmanna dancha xaadooshshe afidhinoha nafu ikkiha ikkiro addi addi yannara kayinni kuni xaadooshshi addi addi daninni xiiwamanna mimmitu ledo bedeedama dagganna la'neemmona hanni umi xa'mo'ya ikkitaahu xaadooshshu woyim jaaloomu woyim mittimma galagalte basese higgaa woyite hiittoota ikkiteworo Maganu qaalinni kayisattonke paaster. Eshi Maganohe maala uddi'noommo manna ikkinoommo daafira mimmitu ledo noo mittimma, mimmitu ledo noo xaadooshshi mito mitoote ba'aawoti. Lamu roduuwi mereero no ikko galtenna galtete mereero, fiixu fiixu ledo noo xaadooshshi mito mitoote ba'ate dandaanno. Lowo geya xaggeessi'rate dihasiisanno, mayira ikki kuni yine masate dihasiisanno. Ranke hiissineeti konne biddi assineemmohu? Hiiqqamaarichooti yaate. Birciqqote gede. Balante tini birciqqo kuni hiiqqamaarichootina guddete baxillinke mittimmanke hiiqqamaakki gede ba'aakki gede hiissine agarrone agarate hasiisanno. Hiiqqamaaricho mittu agaranna ku agara hoogiro hiiqqamaa yaate. Agaraaho hiiqqamaakki gede mittu calla agare hiiqqamaakki gede assate dandaanno, baalunku hiiqqamaarichira agarate hasiisanno. Xaadooshshu hattono yaate. Wole agurranna Phaawuloosinna jaalisi Barnabaasi mereero noo xaadooshshi nafa baio yanna noota la'neemmo, Matsaaf Qiddusenke la'neemmote. Hawaariyaatete looso 13 la'neemmote. Phaawuloosinna Barnabaasi wongeelu loosira hadhu wote Barnabaasira fiixa ikkaahu rodiisi beetti Maarqoosi yinannihu insa ledo mitteenni ha'rino wongeelu loosira aju beetti. Wongeelu loosira ha'nanni wote doogo lowo geeshsha faayya dikkitino. Hudirano no, qarramano no, daafurano no. Hakkawaro wongeela baxxaakkiri shorritaari noo daafira shorramano no yaate. Kuni beetti wona fuli wote kuni qarri noota afeyo dilawinoe. Doogote lai wote heeshsho qallaale dikkitino. Agure ikkiteyo kiiloomeetire harihu gedensaanni mite lame sasewa mageeshshi geeshsha haro harihu gedensaanni Phamfiliya yinanni darga iille hakkiichi sae harate didandiino. Agure Yerusaalame higino. Insa doogote aana agure yaate. Insa loosonsa gudde higgu. Tenne shiimu barri gedensaanni Phaawuloosi taaga marre wongeela kullummo mannira hakkoye manna galagalle marre towaantummoro woyyanno ha'no yee hasaawe shiqisheenna Barnabaasira, Barnabaasi ishshi ha'neemmona Maarqoosino ninke ledo ha'ra yino. Wona agure daye higi beetti. Maarqoosi darawo. Ninke ledo darawo yee Phaawuloosi giwiyo. Mootichu Yesuusi Kiristoosi mittu manchi hawuuraa wote badhe hige lae dihawuura baatto hawuuraa wote loosaa wote alba hige lae yitu loosaahu badhe hige lae handu hawuurannohu Maganoho Maganu mangistera ikkate dihasiisanno. Ise hatte Maganu mangistera iillate didandaanno hattoohu yee coyi'nosi. Phaawuloosi Maganu looso loosaa manchi alba gekkina badhe hige laota dafira na da'neemmo konne taaga hune doogote agure haarinke haa'ne da'neemmo yee giwiyo. Matsaafu yaannonke gede ikkiro lamunku mereero jawaata gibbo ka'ino. Lame jaalla mereero. Hakkuyi gedensaanni ayi qarru dino. Ani wolu jaalinsano Sillaasi Yohaannis Sillaasi ledo hareemmo. Ati ku'uyi Maarqoosi ledo hari. Babbadante hadhino yaate. Xaadooshshu baeo daafira looso daafira. Hakku xaadooshshi baeo gede hee'reennanni mitte assitao guddaye calla atera atte amande badooshshu noo dargi hakko hee'reennanni looso jammarra yaate hatto diassite. Maganu bushare danchaho qole soorrate dandaanno Maganu. Xaadooshshu baa dancha dikkitehona Maganu kayi danchurichira xaqqa'mihura la'neemmo xaadooshshu. Wona mitteenni hadhoommero mittowaati la'nahu xa lamu darga hadhu yaate. Rooru manni manni yaate Magano. Hakkuyi gedensaanni Phaawuloosinna Sillaasi mitte hadhu, Barnabaasinna Maarqoos mitte hadhe galagalte higgote hakku coyi dancha ikke leelli babbadama na mayyaate Maganu busha dancha qole soorranno. Maarqoosino xaqqa'mi masse kuni xa Barnabaasi seejje kuni aja beetto ikkino daafiraati assine afinokki daafira doogo haawino daafiraati egennosi ajjino daafiraati konne kaajjishe dancha wongeelaawicha assino. Maarqoosi wongeelaati yinanniha xaafihu hakkoye Maarqoosi. Wona Phaawuloosi gede doogote facci assine agurroommero baeo xaadooshshi galagale duha. Barnabaasi egennaamo dancha mancho. Daafurinoha jawaachishawo mancho. Bire Phaawuloosino taaga higi waro Maganu ammani waro mannu baalu waajje dikuni beetekiristaane shorranno dasi'neemmo Barnabaasiiti dee'ni konne Maganu uduunnichosi asse doodhinoho yee xaagano Phaawuloosi ammanaano hadhaa gede assinohu Barnabaasiiti. Xaano jawaachishanna la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni Phaawuloosinna Barnabaasi giwantino gede digattino. Maarqoosinna Phaawuloosino giwantino gede digattino. Barnabaasi dancha wongeelaawicha assenna dancha looso loosanni noota macciishshi wote Phaawuloosi anewa soye ballo anewa soyittoero lowo geya xaqqamaena soye yee Layinki Ximootewoosi tonunna tonaa mittete la'neemmote Maarqoosi soye kaa'lannoena yaanna la'neemmo Phaawuloosi. Taaga giwinoha ta Dudoo macciishshi wote Maarqoosi dancha looso loosanno soye kaa'lannoena soyanna la'neemmo. Xaano Qolasiyaasi shoolenna tonnete la'neemmo wote Maarqoosi keere heedhinoonni yino'ne yee ane ledo loosannohu Maarqoosi keere heedhinoonni yino'ne yee Qolasiyaasi manna እና hakkuyi gedensaanni Maarqoosi Phaawuloosi ledo mitteenni loosate kaayyo afi're mitteenni loossinota la'neemmo. Hiiqqamino badooshshi hiiqqamino gede baeo badooshshi baeo gede digatawo yaate. Xaadooshshu xaadooshshu baeo gedeenni digatawo. Maganu manni galagalle hiissine hursino konne baeo xaadooshshe ba'ino mittimma hiissine hursino yee mittee loosiro Magano huucciro hatti mittimma galagalte hurate dandiitawo yaate. Phaawuloosinna Barnabaasi badooshshu kalaqami wote mimmitu mereero looso agurtino Maganunni. Looso loossaati keeshshitino noo darga yaate babbadamino darga. Hakkuyi gedensaanni hakko heedhe kuni xaadooshshi galagale furawo gede assite loosonsa loossino. Paaster Mootichu Maassirohe dancha hedooti kayisoottonkehu. Halaale coyi'rate ikkiro hatto ille assine la'nayiwe Jajjabba wongeelu annuwi mereero nafu woyite hedo baxxiteenna xaadooshshu ayirriyoha ikkinoha ikkiro techono beetekiristiyaanete mereero hattoori kairo maalalsiisaa coye dikkiro kayinnilla rahe raga higa hasiissaati tasawworootunke lowo geeshsha lowo hajaati lowo coyeeti mootichu maassiroe. Xaano tenne labbeo xa'mo heedhaae Phaawuloosi mitte hige mootichisi wayinni xooqiro borojjicho xaadiyota Maganu qaali kulaankena hatte hedo hiitteeti Maganu qaali woraahu borojjimmate beetto ikkate widira yee woraana hanni hatti dhagge maati hakkiinnino ninke adhinammora hasiisawo rosi maatiro xawisattonke paaster. መጽሐፍ ቅዱስን giddo mitte fooliishsho calla mitte ምዕራፍ calla afi'no maxaafi አዲስ ኪዳን ተጻፈው እና hakkuyi giddo mittu Filmooni sokkaati. Phaawuloos Filmooni afeeno sokkaati. Lemiina onte kiiro calla afidhinota harancha hatti ምዕራፍ amaddinoti sokka Filmooni Tosolonqe yinanni darga hee'raaho dureessa manchooti. Dureessa ikkinota mayinni anfayi? Hakkawote ammanaanote mine huuccattote gamba yite ammanaano gamba asse assawo geeshshi mine afi'no manchooti. Borojjeno afi'no hatte saatera borojje ce'na yannaatina borojjuno noosi manchooti. ህዝበ ቤተክርስቲያንete giddo egennameyo manchooti mannu lowo geya baxaasi manchooti. Phaawuloosi Tesalonqe wongeela loosawote hakkawote egennameyo Phaawuloosi ledo. Kuni manchi Onesimoosi yinanni borojjichi noosi Filimooni. Onesimoosi yee su'ma fushshinohu borojjichisira Filimooni ikkikki digatino. Bashsho ninke gobbarano borojjeho borojje gashshitaari su'ma fushshitaate macciishshino. Hasidhuha yaate. እና ኦኔስሞስ ያ የሚጠቅም ጠቀማሆ yaate. Lai wote kuni borojjichi adancha borojjichooti xaqqamaaho yee Onesimosi እና Onesimosi Filimooni mine borojjichu loosaare loosaa keeshsho yaate. Gate loosawo iso ikkikki digatawo hayisso midaahu saada allaalaahu haqqe bocaahu soqqamannohu Onesimoosiiti. Lai wote heeshshosira qalaale dikkitino ani mageeshshi geeshshaati konne mine soqqamayi keeshshoommo. Haqqe bocayi saada allaalayi baatto loosanni togo ikkayi daafira mageeshshi geeshshaati yee kuni xa mootichisi xaqqamannoe yee su'ma fushshi'nohu Onesimoosi mootichisiha woxe moore fule baino mini. Tesalonqe fule bae mamira hari? Rooma yinanni katama. Xa mannu gaxaretenni katama haraa wote hakko iso Roomu gedeeha jawa katama haraa wote noo simmeete la'anno. Minnano doogono addite afe egeninokkire afawo yaate. Bashsho gaxarete noo wote illete afe egeninokkire afawo. Ite egeninokkire itawo age egeninokkire ita agawo mootichisi mini haare fuliyo woxinni hasirire itayi aganni hakko woxe angayi rahe goofi gudiyo yaate. Hakko woxe gudihu gedensaanni usuru mine e'e la'neemmo. Maasse usurero dafoommona moore usuramikki digatino. Taaga mootichisi mine no moore fulehona. Xa mooru roso afi'no yaate. Moorikki digate mayira usurammoro diyaanno. Usuru mine wolu usuraanchi ledo xaade hakko wolu usuraanchi hakku Phaawuloosi. Rise gede moore usuramewona Yesuusa reyote kaeho yee sabbakino daafira usuramino. Lamu usuraanchi hakko xaaddu. Hasaabbu wote mimmito affino. Filmooni borojjicho ikkinota kulinosi yaate. Hakkuyira Onesimoosira usuru mine Phaawuloosi wongeela tamaarsiisi. Wongeela tamaare Kiristoosa ammane haaro ikke tidhamaati yanna daggeenna usuru tidhama wote Phaawuloosi dabdaabbe tsaafinosi yaate. Rodoo'ya Filmooni kunaati konne manchi konne taaga hune ariyoha taaga soro loosiha Onesimoosi atera soanni noommo. Anera lowo geya kaa'lioe kuni rodoo ikkinoena hee'noommote rodoo ikke kaa'lioe. Anera rodoo ikkiro atera roore rodoo ikka hee'no. Hunnori nooro adhiyori nooro ani qoleemmo hakkoye. Ballo eeggatinata bire gede borojjicho ikkikkinni rodiikki gede assite beettikki gede assite haari konne boro yee dabdaabbe tsaafe soyenna taaga mootichisi mininni kulihu Onesimoosi galagale harinsa la'neemmo. Onesimoosi taarike la'neemmo wote mootichisi mine loosaaho jawaata loosaasinchooti. Maganu mini fulate gede assine laate dandiineemmo. Soqqamaaho mootichaho soqqamaahu ani soqqama didandeemmo batiriyoe loosu. Mito wote zamma faarsinay, mito mito wote sabbakinay, mito mito wote kai yinanni kuni maati afiraada sirotaa maati kuni aguriyo yaate hakku manchi agalgiloota. Mootichi si kayi xaqqamaae yee su'ma fushshino. Xaqqamannohu xaqqamaakkiha ikkiro. Mito mito Amaarinyu qaale xaqqa'nummoro hakkae agurre. Anta di tenne sokkaana di Amaarinyu rosiisaanchootina Maganu qaale rosiisayi noommo. Sidaaminyu qaalinni Maganu qaale sabbakayi noommo. Noommo daafira mito mito Sidaaminyi adancha ikka hogeenna Sidaaminyu qaale hoge Amaarinyunni akkaarsummoro ikkiyohu kuni na mootichi si xaqqamaae yee su'ma fushshinehu xaqqamaatti. Galagale kayinni Kiristoosa afihu gedensaanni xaqqamannokki xaqqamaaha ikkino. Sayikki na xa mereeronsa noo Onesimoosinna Filimooni noo mereero noo baeu xaadooshshi Filimooni mootichisinna kuri yaate galagale. Xa biree gedee mooraancho dikkino soorraminoho. Wongeela tamaariho. Hakkoye soorraminoha ikkinota jawu lowo geya ayirrisanno Filimoonino beetekiristaanete manni lowo geya ayirrisanno Phaawuloosi umisi masakkare kuni xaara yara beettu gede ikke kaa'linoeho. Atera roore kaa'layena beettikki gede assite haari yee soyinosi. Hatte dabdaabbe adhe mare Onesimoosi bire gedee borojjicho ikkikki dancha beettu gedeeha illoyootichi gedeeha ikke Filimooni mine. Paaster Mootichu Batse Maastohe dancha hedooti kayisoottonkehu. Halaale coyi'rate ikko mitu mitu manni Phaawuloosino ikko Yesuusa mayira hatte yannara xa la'neemmo woyite borojje cea borojjeho kuni diyattooho yaa lowo geeshsha dancha ikkitinokki dagoomu hedootina mayira konne coye disharrantino, mayira konne coye baone yitayi dileeltino yee kayisamanni no. Halaale coyi'rate ikkiro kayinni qaale shiqqine la'neemmo woyite borojjimma gatto, borojju wolapho yitayi dooggatenna addi addi sharroyi ka"ate rooreo coyeeti assiteyoota la'neemmohuna kowiichono Phaawuloosi assiteyoota la'neemmo woyite borojjichu di mulla mancho woy di qachikki giddo hee'rawo mancho ikko ikkikkinni beettokki ikko beettikki gede assite haarisi yiinota la'neemmo. Yesuusi rosono la'neemmo woyite meyaati dino, labbaahu dino, Ayihude dino, Girike dino, borojjichu dino, wolaphiyo yinanni manchi dino yaanni wongeelu baalanka mittu mancho assinota la'neemmona kuni lowonta hagiirsiisawo jawa rosooti yaate. Mootichu maassaminoha ikko. Baxantino macciishshanonkenna daa''ataanonke ledonke heedhinoyeta ammanneemmo. Xaano suffawo xa'mo qeesichaho kayisammoraati. Ayyaanu qullaawi aamamooshshi, ayyaanu qullaawi eltubba mittimmate, mittimma Yesuusinni yaanno birxichi hasaambayi hee'noommohuna ayyaanu qullaawi eltubba mittimmate assitawo irko heedhawose qeechi maati? Ayyaanu elto lowote. Umi Qorontoosi 12 la'nanni wote Maganu mannaho addi addi ayinati addi addi agalgal soqqamaano xaqqa'mata la'neemmo. Mitu kaassawo, mitu mitu kayinni kaansoonnihura waa hayikkissawo. Kaasaahu loosi waa hayikkisaahura aliidihano woriidihano dikkino. Ku'u kaasi kaansoyi daafira calla dilophaa mittiri. Waa hayikkisaa hasiissanno. Kayinni kuni kaaso ku'u waa hayikkiso lossaahu kayi Magano. Kaasihu kaansoonnihu muraahu gede asse didandaanno. Waa hayikkisihuno iso dikkino lossannohu. Kaansoonnihu lophe guma laalaa gede assannohu Magano. Ani Phaawuloosiyo ani Aphiloosiyo yitayi giwamteyo lamenka taashshitanniiti yaate. Aphiloosi togooho Phaawuloosi togooho ane tamaarsiisino Phaawuloosi jawu manchi Phaawuloosi tamaarsiisino togooho ane Aphiloosi tamaarsiisino yitanno mayiraati ki'ne tamaarsiissaari aana togo assitine tamaarsiissaari aana wortine giwantinanni. Ku'uri tamaarsiissaari ku'uri ku'uri ledo taashshitinanni eweli aliidino eweli woroo woriido yitinanni. Waanu dikaasihonna waa ikkisihona lossiho Magano yee coyi're Phaawuloosi. Na beetekiristaanete noo elto addi addi ayinati. Umi Qorontoosi 12 la'niro mitoho egennote coyi'rate elto aanno. Mitoho ammanate elto aanno. Mito mitoho hursate elto aanno. Huucceenna huucce xiwamiwa hursa. Mito mitoho addi addi ayinati xagge assate elto aannosi. Mito mitoho kayi masaalo coyi'rate elto aanno. Mito mitoho ayyaana bade afate elto aanno. Mito mito bushu ayyaani beetekiristaanete giddo dancha ayyaana lawe coyi'rate dandaanno. Hakkoye bushanna dancha ayyaana badate elto aanno mito mitoho. Mito mitoho haaro qaale coyi'rate elto aanno yaanno. Na ammanaano eweli elto eweliitera aliidite yaate dihasiisanno. Ku'uyi elto ku'uyi ledo taashshinanni eweli ewelira rooriho aliidiho yaate dihasiisanno. Elto amanteewuri hatto taashshinanni mimmitu ledo gibbo kayinsara ikkikkinni Maganu mine minate. Shiima elto no afi'nohu, mitte elto calla afi'nohu no, lame sase elto afi'nohu no, baalu gamba yine mitteenni Maganu mine minate. Ikkina ani togoo yine umo leellishate dikkino. Xa tenne saate mannu umosi leellishanna televizhiinete albaanni uurrire ane la'e eemmota la'inayna anna Tiwan looseemmoti xagge noona looseemmo xagge la'inayna amme yine lallambe gammanna gamba assi'ne leellate dikkino. Woloota ninke daafira coyidhaare soqqamaanote agalgayootu daafira coyidhaare qixxeessine ane daafira dancha danchare coyi'ri. Yine hatto assine umo leellinshata dikkitino Maganunni. Woxuyi hirrayitano dikkitino. Umu leellaata ikkikkinni Yesuusi leellaate. Yesuusa calla gotti gotti assitaate. Elto. Ko'oe ku'uyi ledo taashshinanni eweli aliidiho eweli woriidiho yinayita aliidihunna woriidihu dino Maganu ledo. Maganu aanno elto giddo aliiditinna woriidite yinayiti dino. Mitte calla afi'nohuno onte elto afi'nohuno mitteenni gamba assine Maganu mine minnayite yaate. Hatto assiniro mittimma ba'a. Ledo taashshinanni wote uminsa elto aneti roorete woliti shiimidite yite wole heeshshi assite la'a jammarta wote mittimma ikkanno. Ku'u elto aana hinaasateno dihasiisanno. Hinaanseenna ikkaari dino. Uyinoehu Maganoho mitte elto calla uyinoero isira galatu iillisi. Hatte mitte hatte uyinoetenni mitte eltonni loosate hasiisa. Hatte loosa jammareemmote Maganu layikkitano ledaae sayikkitano ledaae. Ledano hoogiero anewii xa'minannihu anewii hasi'rahu hatte uyinoete mitte eltonni loose leellishate. Ira rodii'ya elto aana hinaasate dihasiisanno yaate. Xa elto eltote ledo taashshinanni wote marichi daanno? Naaxxa daate naaxxa leellate dandiitanno. Aneti aliidite ate elto woluyite ledo taashshite taashsha jammarattote aneti aliidite yaate dandiitto. Aneti aliidite yaattote Sheexaanu xaqqa'mannohe. Sheexaanu isi uduunnicho ikkate. Aneti aliidite yaattote naaqqa giddokki eate dandiitu. Naadda calla dikkite. Aneti woriidite yaattoha ikkirono hexxo murate dandaatto. Aneti shiimate. Aneti woriidite yitayi hexxo Maganu uyinohe aana saalfatate dandaatto yaate. Maricho adhe shiqeemmo ani mannu aneti shiimate. Eweli tenne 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 adhe shiqanna ani tenne shiimicha adhe anniwa shiqeemmo mannaho kuleemmo dino aneti shiimate. Yite eltokki aana saalfatate dandaatto. Saalfatano naaxxano dihasiisanno. Uyinohehu Maganoho. Shiimanohu jawa lowo elto uyinohehu isooti. Elto eltote. Kunnira eltonke aana saalfantummokkinni eltonke aana naaxxinummokkinni eltonke woluyite ledo taashshinummokkinni noonke elto Magano galantanni Maganu mine ikkitinota Maganu mine ikkitinota beetekiristaane mitteenni uurrisatenna loosateeti hasiisaahu yaate. Paaster Mootichu Batse maassirohe halaalinta lowo geeshsha hasiissawo hedooti tenne yannara xa kayisoottoti Maganu qaalino kayisiyoti muli yannara anino Feesbuukete aana togoo hedo la'ayi hee'reenna lowo geeshsha massawo coyeti laoommo. Lawaae gara Nayijeeriyahona mittu beetekiristiyaane fa'ninohuno qeesichaho yaate hatte beetekiristiyaanerana isira kaa'litawo qeesooti no isi qaxarewori yaate. Hakkuyi kaa'litawosi qeesooti woyim raddaat junior paaster siinayeri isi sa'a woyite isi albaanni guluphite keere adheenna sa'a. Hakko manchi wottaaddaru agaramaa manchooti. Badhesii qawwe amadde wottaaddarooti agartaasi manchooti. Kayi su'misi maati loosisi maati? Paaster beetekiristiyaanete murrichaatina. Ninke gobbarano ninke daga mereerono hatto lowo geeshsha huluullisaarinna masisaari suutu suutu e'ayi nooha lawaana. Eweli jawaho, eweli dhagge loosaaho, eweli elto mageeshshite, ewelo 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 yinayi mannu su'ma kayisate coyi ninke mereerono daanni nooha lawawo. Kayi Maganu qaali lowo geeshsha xawiseeti tenne ikkitaakki gede hajajaahuna elto baala taalo ikkase, eltote baalate anni Magano ikkasinna soqqamaano baalano lowo geeshsha loossino loosino sumuu yaanno woyite ani borojjichoho, ani horo afi'roommokki borojjichooti, tenne baala assinohu kayi Maganoho yitara hasiisaata Maganu qaali xawiseeti kulaankehu. Mootichu maassiro. Lame xa'mo gattae. Mitte gatona yaate daafiraati, ይቅር ስለማለት እና hanni tini gatona yaa hiittoota ikkitara hasiissaaro, mittimmateno heedhaase horo mayinnitero, miteekke ani gatona yaa hasiissaaehu ane kisiyoe manchi, ane xissiisiyoe manchi maaro xa'mirirootinso xa'mira hoogirono gatona yaa hasiissaae yaa dandeemmonso, hanni konni qarqarira noo hedo xaano kayisattonke faasa. Wona kaimaho ane bayichote xiqise no Roome 9 kiiro 8tenni 15 geeshsha nooha la'noote gatote daafira ninkera lawishshiishsha ikkankehu Yesuusaati. Yesuusi dininke maaro xa'mi'neennaati gatona yinonkehuna cubbaataammu hee'neenna ninke isiwa hingeenna dikkehu isooti ninke hasi'rayi dayino. Ninke isiwa maarinke nayi ja'noommo isooti ninke mamaati heedhinoonnihu hasayi dayino yaate. Phaawuloosi Roome 9 10te aana leede kayinse nabbambummoro daafuraano gana daafuraano ikkine hee'neenna cubbaataamma ikkine hee'neenna Yesuusi ninke daafira reyi. Danchu manchira reyannoha hanse hanse yine daafurre afate dandiinanni. Bushaho cubbaataamoho reyannohu isi ayeti? Yihu gedensaanni tonnikki kiiro aana ninke isira diina ikkine hee'neennaati ninkera reyinohu. Diinaho reyino. Diinaho yaa mayyaate? Diinaho yaa jaala ikkate shiimuri gatinosiha dikkino. Jaala ikkate shiqe hee're shiimuri xeinosiha dikkino. Diinaho yaa diinaho. Olu kairo wole widoonni hee're atewa qole tokkisaho yaate diinaho yaa. Isi diina ikkine hee'neenna isi diinisira reyinohu lubbosi sayise uyino yeeti Phaawuloosi coyi'raahu. Hakkawote wolu daye ninkera maaro xa'manke geeshsha agarate dihasiisama gatona yaate. Baxillunni ka'ne baxillunni ka'ne gatona yine agurateeti hasiisawo yaate. Hakkiichino ka'ne la'neemmohu maati? Luqaasi 23 fooliishsho aana Mooticha Yesuus Kiristoosa masqalu aana suntee'ne la'neemmo. Masqalu aana rarrae guranna qiniiteenni cubbaataammu waraffiyoori itiyoori reyo farandoonna insari cubbaataammu guranna qiniiteenni insara mereero cubbaataamu gede kiirame mereero mullicho suntoonni. Angasinna lekkasi aana jawa misimaare ganantino haqqu ledo. Mundeete nigisi yaani mundee du'nantayi. Mito mitote coyi goofihu gedensaanni 10 na 12 diri gedensaanni gatona yaa lowo qalaalete dandiinanni ምናልባት maara hatti mada hurtiyo daafira gatona yaate dandiinanni hatti nafa kabbaadetena mada hurtuu gedensaanni shiima geya woyya mada hakko heedheennanni mundee du'nanta heedheennanni xissaa heereennanni gatona yaa lowo geya kabbaadete ayirriyoricho hakko heere masqalu aana heere anna'ya assitaare diaffiyona gatona yii. Kuni manni xa maaro dihuuccireyo gatona yiinke yee dihuuccireyo hakko insa noo gedee heedheennanni konne cubbu gede assite kiirtootinsa ayeti hatto yee huuccanno hatte saatera Magano lai kunaati assitaere afitto lai kunaati assitaere lai faradi hatto neeti huuccinanni mannu maalu hatto yeeti huuccanno Yesuusi kayinni kuri assitaare diaffinoona Magano'ya gatona yee huuccanno. Kun xa mayyaamuraati mannu ninkewa maarre yaanni daye lekkate dhiwanke geeshsha agara dihasiissanno. Gatona yaate. Meessa uminke hanse harate hasiissanno. Layinki Qorontoosi sa'u saamintana nabbamboommo ontikki fooliishsho kiiro 12 jammare kayise 21 geeshsha nooha la'nuti Yesuusi ikkinohu baalu haaro kalaqamaati yaate. Birewu geerchu hari xa baalu haaro ikki geeru gedensaanni Mootichu Kiristoosi widoonni hige araaraminke yaate. Ninke hunneenna isi baate. Ninke hunneenna, ninke so'neenna, ninke soronkera isi umisi beettisi mundee baate ninke ledo araaramino. Araaraw hassawe kalaqantehu isi giddo. Taaga Eden gannatete nafa manna hasaye dayino isooti ikkina mannu isi hasira dagino. Xaano mannu baihu gedensaanni araarammo yinohu isooti. Cubbu bale giddo uyo mannira anga diriirse hatte balenni fushshate wo'naalihu isooti. Araaru isi amaleeti yaate. Hakkuyi gedensaanni beettisi araare minke yiihu gedensaanni ninkerano uyinonketi araaru sokkaati yaate. Yesuusa ammannummo wote baalunkunni araaru sokkaati uyinonketi. Tenne sokka macciishshitinayiri Yesuusi ammantinoonniri ki'nera Maganu uyino'ne sokka araarunni, ninkera Maganu uyinonke sokka araarunnite. Mannunna Maganu mereero uurrine manna Maganu ledo araaramme yinanni manna Maganu ledo araarsate loosooti ninkera uyinoonke. Manna Maganu ledo araarsineemmo wote manna mimmitu ledo araarsinanni hee'noommo yaate. Ninke didaanyoota, ninke dixawaaqqate, ninke difarandeemmoreeti, ninke araarsineemmoreeti. Arrawinke araarsaaha ikkate hasiisanno. Xaanfeemmoti xaanfeemmo sayinseemmo sokka Feesbuukete aana ikko maggananyaho sayinseemmo sokka araarunnita ikkate hasiisanno. Araara abbitaata ikkate hasiisanno. Hiiqqamo badoo hiiqqanteyo mittimma sissitaata hursitaata ikkate hasiisanno abbineemmo hedo xaanfeemmori. Ikkina giwansiinseemmore ikkinammora dihasiisanno. Maganu sonkonkehu tenne gobbate ee ledo, tenne qaete ee qae ledo, qoe ku'uyi ledo giwansiinsammora qasiinsammora ikkikkinni araarahooti Maganu kiristiyaana woshshiyonkehu. Hatto assineemmo wote Maganu oosooti. Araarsitaari maassantinoreeti, Maganu oosooti yine woshshinanni. Araarsitaari Maganu oosooti. Giwansiissaarina Sheexaanu oosooti yaate. Gibbo tite. Gibbo Sheexaanu yite, araaru Maganunni. Na gatona yaa Maganunnite. Efesooni shoolenna lemiina leede hanqe cubbo kaasitinoonte. Hanqi'ne aana arrishsho e'oonke yaate. Mayyaate hatti araaramme yaate. Arrishsho e'uro mannu mereeroho ee coye furate dandaanno. Arrishsho e'uro taagati shiima mada kaansere ikkate dandiitanno sammine agurriro. Yannatenni tirate hasiisanno coyi kalaqamanno. Hakku kiristiyaanu looso. Gatona yaate daafira maxaafu yaannota baala konnu dagi giddo ontu dagi giddo ani coyi'rate Yesuusi maassi yaatenna isi assita assateeti. Rosiisaanchu Maganu maassi. Paaster Mootichu Basse maassirohe dancha gede assiteeti tenne hedo xawisoottonkehu. Goofimarchu xa'mo ikkitaahu xaawamanna mittimma yitawo hedo hanni kayisatto. Maganu mini giddo ammanaanote giddo dagateno mereero kibbiya ka'aa woyte hiissine xaawa hasiissaaro Maganu qaali aannonke caabbichi hiittooho? Eshi Maatewoosi wongeele 18tete 15tete kayise 12 geeshsha nooha la'neemmote rodiikki hunihero atinna isi callu ne heedhine hasaabbe, iso callichosi hasaawisi. Rodiikki busha assiro, rodiikki huniro, mitore huniro calluwi'ne hasaabbe. Callasi mayira tenne assitto yite xa'misi. Isi yoottota macciishshe higiro woxekki assi'ritto yaa ganzabi haaratto. Roduu woxeho yaa woxe woxu aliidiho. Woxe mageeshshi geeshshaati baxxinannihu? Woxe mageeshshi geeshsha banxe? Bayoonke woxe galagalle afi'neemmo. Lowo woxi lowo woxi bayoha galagalle afi'neemmote mageeshshi geeshsha hakko bayoha woxekki qo'litto yaate. Woxekkiiti rodii. Woxikki bairo hiissa sammite agurattoni? Hasi'ratto ati hasi'ratto. Dibayo woxeeti ate hasi'rayi daannohuna ateeti iso hasidhe haratto yaa. Yesuusi tenne yaara albaanni ki'ne giddo xibbe gerecho afi'nohu xibbe gereewo afi'nohu xibbu gereewi giddo mittu gerechi bairo hakko gerecho hasi'rate harakkihu ayino honsayina honse agure hakku rodiikki mitto gerecho bainoho yaa hakkoye gerecho hasidhe haratto ateeti Magano ammano hasidhe hadhe hasidhe hadhe afi'ritto gedensaanni hagiirrunni wo'mite baxillu qaali hasaawisi rodoo'ya mayiraati jennatti yiteenna yoottota macciishshe higiro yaanno maxaafu. Iso marcho assitto woxekki assitto. Giwiherona giwihero kayi wole lamenna sase mancho amadde beetekiristaanete giddo wole sase lamenna sase mancho ate ledo adhite hasaawissese. Mayira tenne assinanni hee'noonni? Diisi aana misikire kalaqatenna iso wonjelo giddo jaddote giddo eessate dikko iso qolateetilla assinanni hee'noonni. Iso qolateeti waannola wole doogo di. Lamenna sase haadhe hasaawisi. Lamenna sase hasaawisse lamunna sase manchi hasaawiseenna giwiro coye beetekiristaane massi. Beetekiristaane giwiro assinanniri dino hakkoye ammaninokkihu gede assite aguriyo Magano beetekiristaanete fullo ammaninokkihu gede assite kiirte aguriya. Kunnira mitiri ikkannanni xa mannuwaati dondanni affi eta afittu yinayi tonnewa don sulkuwano wo'mitinote mobayil Facebookete yinayi wittino no ranke siya su'ma hunnayita isi affiyowano ikkeenna affiyowana lende yimicco gede xawinse leellinsho mannu albaanni saalfatanno gede assate hassawete rakke dagganno. Marcho afi'neemmo manna saalfachiishe afi'nanniri mayi no? Isi saalfateemmo. Isi irraaweenna afi'nanniri mayi no? Alaaminke di manna dihuniwa irraawisate ikkikkinni qolate. Ninke hunne hee'neenna ninke hasaayiti Yesuusi dayihu ninkeno ba'noha hasi'nayi harate hasiisanke yaate. Konneeti maxaafu seekke kulaanke. Zelewaawuyaani 15te 12lanna 18te nooha la'nanni wote rodiikki huniha ikkiro hakkoye huniha rodookki gibbooti. Rodiikki mikinaatinni cubbo ikkaakki gede hakkoye callasi xa'mi. Ati rabbisi'rate rabbisi'rate hasidhooti rabbisidhooti. Coyekki Maganoho aguri. Hakkoye jaalakki rodookki umikki gede assite baxi yitawo hassaawe. Zelewaawuyaani 15 12lanna 16 la'niro yaate. Galaatiyaanna Galaatiya 4 1 no roduuwa'ya mannu cubbo loosiro mannu ikkiteyo bushano ikkito lowo geya busha yaate ikkiteyo bushano ikkito assannaffino ki'ne ayyaana afidhinoonni ayyaanu heedhinoonniri hakko mancho martine shaqqillu hasaawissine suwisse suwisse ninke loosi suwisate suwisate ninke loosi uurrisate ikkina waawo gede assa tuga dikkino yaate. Konne qaale la'neemmo wote Galaatiyaho la'nummoha, Zelewaawuyaani la'nummohanna Maatewoosi la'nummoha la'neemmo wote diamaalete gede asse coyi'rino maxaafuna hajajote yaate. Asse asse assitino woyyawo yaate. Togo assitino woyyanno, togo assitino woyyawo. Woy woyyikki digatawo yee amaalete gede asse dikkino maxaafu shiqishanohu Maganu hajajo. Shitinoonte, soortinoonte taate dihajajo. Hatto Maganu hajajooti yaate. Hattee agura hattee giwa Maganu hajajo hiiqqase ledo taalo yaate. Lamunna sasu macciishsha mikinaati disi aana wonjale kiirate misikire afi'niso kassasate ikkikki hakko mancho qolate. Hatto assa hoongiro hatti wona shiima mada keeshshitayi keeshshitayi giddora e'e ittayi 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 hadhe macciishsha busha naqarsa. Shitannoheta ikkitanno. Kunnira shiima mada naqarsa ikkitukkinni mada gara giddora higge lixxe hadhukkinni tirateeti hasiissanno. Maganu qaali yaanno. Paaster Mootichu Batte Maassirohe baxantinori macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo xiinxallonke giddo Maganu ayyaani baalanka lowo coye rosiisinonketa ammanneemmo. Mootichu maassaminoha ikko. Ki'neno ninke ledo goofimarchu geeshsha keeshshitinoyi daafira Mootichu batte maassiro'ne. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara birxichinke yaannohu magansi'rate mittimma የአምልኮ ህብረት ወይም ዩኒቲ ኢን ወርሺፕ yaannoha ikkawo. Mootichu fajjo ikkiro hatte yannarano Mootichu addi asse rosiisaanketa ammanneemmo. Tenne xiinxallo wolootaho iillitawo gede xa telegiraameteno noo daafo addi addi daninni beeqqitinayi duuchaho iillitawo gede assitinayita ammanneemmo. Assinawarano koyinseemmo'ne. Techo xiinxallonke gudate Paaster Beyyene Leyo baalunku Magano galanto. Annankenna Mootichanke kalaqaachinke galatu ayirrinyu ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Ati higge higge daafurittokkinni kulattonke daafira qaalekki ninkewa qolte soyatto daafira galattineemmo. Kuni ninkewa daanno qaali uurrisaankeha ikkawo gede, jawaachishaankeha ikkawo gede huucci'neemmo Mooticha. Ati kuloottonkeha mittono gatinsummokkinni loosu aana hosiinsammora kaa'linke. Cubbonke baala gatona yiinke, ninke ledo ikki, tenne galagalle xaandammora kaa'linke Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni huucci'neemmo. Ameen. Paaster Mootichu maassi'rohe, baxantinoe roduuwa, Mootichu ki'neno basse maassi'ro'ne. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalinke ledo ikkito. Keerunni. Yesus xullicho uurre waalchokki gangananna urosi macciishshite fanittos roe auna ati badde afoottoya nugusu itaurosi waalchokki gangananna megge fanittos ወይስኒ ግበና አጉረ ዱባራይጊ ካቻኪ መገዳይ አፎቶሮአልኒ ቃጊ ኢየሱስኖ ለዶኪ ኢየሱስኖ ሚነኪ ኢየሱስኖ ቃየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።